lal fanu rengpui le HNAMCHAWM PASALTHA LIANRUMA thon thu BUNG-28 ber atop na tur kan ron chhiar le don ta a he thon thu kan da chung zonga min ngai lut saka min ngai thlak sak tu te zong in chunga kan loma like share le comment te min pek sak thina wangin kan lom em a ti chuan he thon thu Ziaktu Pumoi-te an a thon thu zia phal taka min chiar ti rawangin kan lom em boka thon thu thar ngai nom tak ron dali zel kan tumanga min lo ngai thlak sak zel turin kan han ngen ngal chewani lal fanu rengpui le HNAMCHAWM PASALTHA LIANRUMA bungsom ni pariatna lal rivunga te chuan rengpui te chu an lo lom thiam hle maya parte ile rengpui an han in muchia chu an nui san sana unau ti taka in angviau ma se an pahnia arwala mu dun an ni ero chuan danglam na ero an nei ve te meu mai lal rivunga chuan apa naw ani thu te api le pu ani nei chhun tur po lal suak chinga le lal vu tayan an tha tak dan te tin ama ngei po chu tha an tum thu le an him sham dan te chu a han soya rengpui chuan kapa te pahni chu tiang khop chuan ani mo an lo huam hawa ma an lo sial ni ati chuak ve hiala lianruma chuan chiang le zualin lal suak chinga ruwa man na te athi na tura thang an kam te chu asoi ta veka tin lal lura khwa a akal na chan te po chu zeb lovin asoi vek boka rengpui chu apa thil ti awang chuan azakin she omati hle a tiang ril ru alo la pureng ti sha chuan min ti zakhle mai kapa chu ani ve si a ati dul raya ama vek chuan kapa vutaya nen chuan khotam tak runa an lal ram zawan tum me kani kapate nang chau hi ani kapa vutaya le kapa dang theitu tur chu a han ti chunzom le a ma se kapa awahan poi tak em ti chunzom le zatin rengpui rilru tur chu an shethiam vek loma rengpui hian apa vutaya le apa in afa lo piang tur chu tha an tumani ti shengat sezong apa amangai na le alai nat na bo chak khopin ado du nge yang le rengpui ta na shiat nuam lo tur ang chi chu a shiat lo tur chuan an soi sham china ma se theilo chin a om lo thei big lo lal rivunga le a upa ho te chuan ral an rel tamup mup mai rengpui chu an veng thong lo thei big lova ni e mitam tak poisoin mitam tak nun na la to ma se rengpui tan athi sen zompui apa ani na abodon chuang si lova rengpui tan tak phei chuan a she om le zwalani chung thil zong ai chuan anu chu angai to ber lo thei lova apa po chu handem viau ma se a mangai na atang chuan alai nat lo thei big lo kapa avan poi tak em ati le vong chin thisen chwa kher lova soifel dana omlo mo tia angai to apo in apa chuan mi poi soilo nun na alak chu soilo ashing tu nu le pa le FANU nei chhun po thathial kha ani si a apa chu na sataka in chira ngai damadil te ni ngot lo chuan athi na tura an ruwa man na chu pumpil dana om si lo aruk chuan atap fo mai reng ani in khata cheng ho tanana na chuan rengpui omdan chu an haimol lova lal rivunga chuan anu le apa achan tuma ator na zia le anu le pa tel lo chuan eng ma ani lo zia te chu ain she chiang hle mai ani pon rengpui chu alai natin apa nun na chu zwa sak mai tur emmoni atiril ru hiala ma se alaka chau ni lo lianruma te rolo atelaka poina satak thlentirin an chung kwa mai ba ka an thian thali an ma ni du saktu te pon an nun na an chan hial ani si a chuti lai ve thungi ro chuan lal suak chinga khotlang wal mual mam khwa akal te zinga nungdama ho te chuan lal vutaya fapa in an lal fanu rengpui chu lianruma kuta hlanin damsen lolin an pathumin an la om ti an han shil ve me boka lal suak chinga chuan engwanga sai hlua chu tianga khosa nge ani apa po in khapin adang mia lauti na emni a han ti tun tu na chung hola chuan lal vutaya chuan dang te renge afapa meu po kuthak hia latuma ma se afapa in lal vutaya chu abek boru sara lal vutaya chuan thin rim zetin akal tir ta ani anti a
lal suak chinga chuan ti chuan eng thu nge ka uril ru thlak tir tu chu a han tiram le maka an ni chuan an hriat lo thu a changin lal suak chinga vek chuan keima nge in chet ka tho angai don ani chu lal vu taya khwa a ka kal nga lang a han ti a eng thu te shep nge kan sai hlua chuan a shil don ni thin rim ha chang thial bap chuan a han ti zoma tlangwal pakhat chuan taka lalpa lianruma khan lal vu taya kyang a khan in chung ko chan chin soya mual pho idu lo chuan rengpui kha ka kuta min hlan ro ti na vau nge ati a chu thu zet chuan lal suak chinga aden dan chu adang ta zar mai lianruma chuan engtin mo ati a abak soya neem lau thon mel tak chuan a han ti le thuaya chu bak soya nei lovin a chang le maya lal suak chinga chuan lal rivung ka en liam mai hau lawang che atiril ru sau sawa tuna mual mam khwa a ka kal nga langai tlangwal som vel lo in ruwa man ro u atingal ta ruma lal nu chuai lawi chuan naktu khowar lama kalmai ta che u khwa po athim ruai chu ani to a alo ti dek nang meichhia khan engmai shelo ti in anupui chu avin ta shepa lal nu chuai lawi po chuan engma soi chun zom ngam lovin angoi ta renga lal suak chinga chuan tlangwal mual mam khwa atanga lo let te chu ama zui le ngal mai turin a han ti a ti chuan atlai chuan mual mam kholam pan turin an chuak ta ngala ha po soi lovin ma ashwai zela mutmu po twa mu malman ain ti lo nge ni an chau lu tuk lo nan rei lo te chu an han ching le zok thina atlangwal shwai te chuan an lal suak chinga te u naw chuan thuruk enge motak zong an nei an ring lo thailo chu thuruk chu enge ani anga tin lianruma khan a she tak takem lo she tak ta se tu ka atanga ashat nge ni ang ti ero an shebik lo chol khomwang em lawa kal tangar ngar chu lal vu tai khwa po nidang aya ma in an thleng ta renga kot chwa lungdo a chuan thok a han la ko ka ti chuan vung takin an kal le ta a mual mam khwa an thlen hian leng not ara khwang chia lal ina lu rual chuan ka u khonge ifapa sai hlua atilut ngal tong renga lal ina chuang kai upa ho po chu tin tumin an lo in sa seng me kani lal suak chinga rin lo tak maya amel an muthut chu an ham hai ang reng viau nge ma se lal vu taya chuan iron lan thuai ka ringani engpo chu ni se in local na ahlat don ruanen zan in chu ti na hun po ani meu to lo han ha dam song la naktip lama ti khochang kan la soi jok don nia u alo ti zunga chumizan lalvu taya upa ho an chin nu chuan lalvu taya ti u naw chu tap lama an thu a lal suak chinga chuan lianruma te chu lal rivunga khwa a an omani nge yang a han ti a lalvu taya chuan keipo karin dan ani alo ti ve wata ani enge sai hlu kha na shil che chu rindan ero kaneya lal suak chinga chuan a han ti le a lalvu taya chuan lal suak chinga mit taka enin irin kha adike alo ti vele mai boka lal suak chinga chuan engtin a han ti le a lalvu taya chuan kala shebik lo ti ina chang le maya an ngoi dun ta wanga lal suak chinga chuan engtia malak chinge ti ina han rona lalvu taya chuan avai bel pakhutal tal chungin ka fapa in ti dana shemayang ti te imuti ang ati san tadaya lal suak chinga chuan a u ngai samle eng to nei lo lutuk chu a she thiam lo lek hial zo kani kang mun kholama chuan lianruma chuan lalpa lal suak chinga ber chu engtia ti chinge ati chuak deuh phonga lal rivunga chuan engti zongin halo ti le ho a lianruma chuan ingai dan phei chu ka shelo rengpui pa ni na hi abodon chuang si lawa rilru she omle natna chen anei don ti chu kan shetlangin karing a han ti le a lal rivunga chuan keibo in chu ka ngai to a rengpui veng thong lawila zong anun na po zwa bik lo tur alo ti ve a lal rivunga vek chuan dule akhwa kan halanga akhotlang wa zong kan chimi bar bokanga ti pa chuan thok a han la hoka ka u kathisen zom pui nge chu ani ve boxi a han ti dul raya lianruma chuan itan po
ulsam takzong ani big hau lawang le alo ti ve a lal rivunga chuan kanu le kapa kanaw le ka FANU nei chun ngoi an that du a tin keile kanu puipo tha tumin min kha ani a kapa ngur chhona wang chawa chet tho lo mai zok kani a ma se an zia reng ala dang lovin tu na po hian ruwa man na dang an nei nge yang ke chuan en liam katum to lova kan chiat vek na tur hi an ruwa man don ti la thil chiang sa a han ti a lianruma chuan lalpa an khomi puite ma thudik puang chuak ta ila ma se chutiang ti tur po in kan in ka masak tho anga yang lal suak chingan a khomi puite a min ne lutuk to ati a lal rivunga chuan aruk thei ang berin lal in pan anga ni chu lal suak chinga in bitumanga a khomi puite ma a thudik puang turin kan nor luidon nia a ol samjok nan ka hovin kan thok chuakang a han ti dap tapa lal rivunga chuan a khotlang wal za ve shwain lal suak chinga kholam chu an pan ta bunga zan enge moza ram hnuai an ria nu chuan lamzol khoram wal chin po an thleng ta a zan ria kil hun lai takani a khotwa la chuan mi mu tur po an omlo lal rivunga chuan katlangwal panga tenen kan hankal photanga silai riek tak thwai le in ron tlan wat don nia ati a ti chuan lal rivunga chuan tlangwal panga thlang chhuakin lal in lam chu an pan ding ngala lal nu chuai la vipo chuan zan ri alo kil me kani a lal rivunga chuan ma shwain ka u in lo dam mo ti pa chuan lal in chunga chuan a pen lu ta chata lal nu chuai la vi chuan tongri lo chhuana lam chu a hoi phei thwaya lal rivunga mel le tlangwal panga ral thuam fam kim ne na an lo ding renga mu chuan a phok sha maya lal rivunga chuan khonge ka u suak chinga hia ti in han zota lal nu chuai la vi po chuan lal rivunga chu anu le pa thattu a riak ngai ve in chutia an khwa a tlangwal tenen an ron langta chu rala angai lo thei lawa lal nu chuai la vi chuan kan khwa hi chwa san ro u inu le pa i tha ang khan tha ve min tu mem ni fin rol chwa ron tum hau su ang che u chuak rang ro ati ton to na lal ina changa thom rideu hak an shat chuan upa ho le wal upa khotwal tlangwal te chu lal in lama chuan an tlan khom ngal truka lal rivunga le tlangwal panga ngot an mu chuan an meng tang deuh sha a upa thera chuan nang hi ka sha chi ani kan lal savunga fapatlum ber rivunga kha iningat mai kati mani shing tunu le papo rosum it wanga thattu atita mai si chuta le lal rivunga tlangwa shwai panga te chu an sata zak mai le ma selal rivunga chuan lo khapin thu in isoitlang ang u atidam tapa tlangwal pakhat chuan lalpa ente an mu sit zia che hi i khotlangwal te hian kan enliam mai thei hlei nem alo ti zawa upathera chuan lalpa ani englal phwa chop nge ni ngai i khomi puite chu i bum hne hle aniang mo a hanti le khura chuta zet zong lal rivunga tlangwal shwai zinga pakhat thinter tek deuh ber ngai dan ani talo lalmeu po za lo tu chu thiro se ti le upathera chu akap thal topa lalnu chu a che chuak tuara lal ina chuan lamzol khotlangwal te chu an tlan lut ngal roka silai arizui ngal thwaya chu vele lianruma le rolo a midang zong chu lal in lama man mo takatlan ngalin an laka thalfang tha tumtu apiang te chu an sai ngal popa thu a soifel chi zia zang ani talo anin kap zui ta popa lamzol khotlangwal ten an siaman chu chungin lal rivunga khotlangwal te chuan an kapa a then an zuya an sat sia to mai nunaw le tar chaklo mechi om nem zok te chu mani sahimnan an tlan dar chuma ma selal rivungan atlangwal te kianga nunaw le tar chaklo mechi om nem zok te laka kuthak lo turin ashil molbol kha ani a tin chongkama soifel masak tum phota chongkamin adai lo to pasiam lek chau turin ashil bok lamzol khotwal chu thisen le ruangin alet rem rum to bai lal rivunga chuan atlangwal te chu du tok turin a han shila an la du tok mai ozong lo lal rivunga po chuan khap dai ngai na a shebik to rawa a khotlangwal te du tha la an chet nu chuan
an ma ni top chuan an top ve mai boka lal rivunga chuan lianruma le ro lo achu lal ina ko chawin lal in an lu chuan lal nu le upa pathum ladam chun te chuan lianruma le ro lo achu huat na mit mengin an lo en ram hloma lal nu chuai lawi chuan nang miten ompa ka FANU nun iti kholo hnuwa ilaron langam chewamo alo ti tan tana lal rivunga chuan ka u thudik lo shilini omani kha kan rengpui po kan kyanga him takina omasin a hanti dam dapa lalnu chuai lawi chuan in kut mor po a in to kani chuan apa ina chwa hau lawang cheu a hanti a lal rivunga chuan ka u ti na tum shim shim chewa local chuni ila kan ron lang masa zet donem ni a hanti le a lalnu po chuan han chan vak ngai na a she to bik lo ngoi reng chuan an ni pathum chu a ena lal rivunga chuan tun mathil thleng anu le pa le FANU thi dan te chu a soi ta veka siam ron lek ngal kha kan tum bera dilo ma se shiat angin kan thu a sai sa ta nuai mai si a hanti dap dapa lalnu chuai lawi chuan oi tur nge oi lo tur ti po a shethiam lova lal rivunga chu a en reng ringota lal rivunga vek chuan lianruma le rengpui inkara lal swak chinga ruwa manna te zong zong chu a shilfai ta kela rolo apo chuan lal swak chinga nge in achunga ro rel dan te chu han soi ve a lal ina upa pathum te le lal nu chuai lawi te chu an in en le he ho chin an oi chia silo oi lo ngot don se lal rivunga soi angkhan an khwa run tum shim shim chuni se an ron in lan masakher om si lova lalnu chuai lawi chuan chutianga inu le pa i FANU thattu te shereng si a engwanga rei tak ngoi bo nge ini ti na han zot le ta lal rivunga chuan kapa savunga khan phubalak ain ngaidam na in thilati theizok i unaw i thisen zompui te chunga siam lek ngai su ti in min cha china hun rei tak chu kangoi bo puita ma se rala tang hian ka u te chanchin hi kalo shevereng zela tuna po hian kholal dang tam tak runa ramlak antumani oma keilo chu handang thei an omin kan shelawa kan ron thok chuak tamup mup mayani ati a lalnu chuai lawi vek chuan ka FANU chu adam tha em ti in han zot le te daya lianruma chuan o adam tha e angai thu che asoi reng thina sin ati a khatia an buai lai khan tlangwal pathum ngot chu lo rel rumanin chu tlangwal pathum te chu man mo takin lalvut taya kholam an pan ngala lalnu chuai lawi chuan chutiang thil em chu a thlentir du kaloring ngai lawasin lalvut taya khwa a akalta ani kha a hanti zuai raya lal rivunga chuan ro enge mozong an rel le nge yang a hanti a chuta chamrei atum melem ti in han zot chunzom le a lalnu chuan chulam zong ka she hau lo eng thu nge an rel don te reng ni man mo tak khan akal ngala kan ko ho tir do nim nyang a hanti zom zata lal rivunga chuan lianruma chu a han en zoka lianruma chu alo bungat ngata lal rivunga chuan ati dan kong a chuang lo han ko ho tir la a chamayang ati ta ka chuan lalnu chu tho chuak ngal tharin tlangwal hliam nei lo le ladam chun te zinga mi panga ngot chu thu zia shilin an lal suak chinga ko ho tur chuan atir liam ngala lal rivunga chuan soile soinu thisen chwa kher hi kan du lo kati kha ka u swak chinga chu ko ho tirila ti chuan ka u vut taya po ti dan rimchang kan ruat le turani a hanti a chuti lai ve thungi ro chuan lal vut taya khwa a chuan lal fapa sai hlu a chuan kapa kapate engtin nge ka shat ti lam chu apoi mo ber lo engtin nge he buai na hi kan chin felang ti zo kani kan runa ni vai zongin thudik puang turin kan nor lui ani shimdona tin lianruma emo rengpui emo po lo boral ta se in thil swal ti to kha anore pha don lo ti sia ula engtin nge he buai na ata hi kan chuang ti ngai tu azok ro u ti in apa te pani chu a han shil dapa lalvut taya chuan tha chimi vek mai tura lom a hanti a lal fapa sai hlua chuan inaw lal rivunga hi lal ro puile kholian tak ani asin a chapo lovin a in soilian du lova in zaruk nu fa zet an hiya zo kang chu ati a
lal vut taya bok chuan I patia khotlang wal tenen kan thok chuak mai tur la ni atile maya lal suak chinga chuan sai hlu engwanga I FANU kha kaltir ngot nge mo ini reng reng le alunga oizan lo ti po asiat hle mai sai hlu chuan thungai te bok rengpui te kan dan khan eng ma sot na omlo inril ru intipir mai mai tunari chuan engdin nge in buaina ata hi in chhuang ti zok ngai to ro u in lalram hi thutse theireng din muna ading ti in shelavem ni kein engdin nge ka ti ang ti ngai to lai lain ati ta khur khura lal vut taya le lal suak chinga chu an ngoi tarau rawa lal fapa sai hlua vek chuan engma lo ti ve su ang cheu thil in ti kho bo mai mai rengpui le lianruma hi in nei sela chu chuan bo ruak atudai thei chawang a han ti le a lal suak chinga chuan a theilo chu ka thlentir theilawang ala ti tan ta na lal fapa sai hlua chuan kongdangi she chuang em ni engpo thlengse in pothen chuang lawang thatakin in nei rem ti sak ula chu chau chu in tan kong om chunani chuti ani lo chuan mual pho patopin in mual pho hnuwa in khomi puiten an chil hlum du nge yang cheu atilet ve sak saka lianruma le rengpui an in nei ani phot chuan kapate rivunga po a in bengdai le emang nangni pondu am chin tok nei ro u ati chunzom le ta sia lal suak chinga chu ril ru ha mel zeta in dom kunin a theilo lianruma emo rolo a emo po ni se engtika ma min ngai dam theilawang ati a lal vu taya chuan taya kongdangi shelovem ni an injin lo lain varun thutila chimi barila ani mai lom ni a hantile shama lal fapa sai hlua chuan in mual phole in lalna khwa chhiat vek hlau lovila zong thudikhi ka puang za dai to ang lal rivunga chu varun ngot te u ani ang lal ro pui le hausa chu ane po in ekphadon lo ti hi shero u ati ta khur khura lal suak chinga chuan lianruma nu ka tha tira rolo achung te zong zong nen lianruma thlawang hau tu te apiang ka tha mangtir vek bok a han ti chuai raya lal fapa sai hluat chuan le ta zel chuan le lianruma hne na ngai dam dila I FANU nen in rem takin in nei ti ro a han ti le a lal suak chinga chuan ngai dam dil a ka hnuk chat don ma se ka dil ngai lawang ka u kongdanga omlo lal rivunga khwa te chu kan run nge yangai ani I fapathu langota in nga chuan kan tlom rengdon ti na asin a han ti piap piapa lal fapa sai hlua chuan in tlom le tlom lovin kong thui tak ashil don ania atia akal santa daya lal suak chinga chuan engtin nge kan ti ta kang ka u a han ti a lal vu ta ya chuan ngak shi phot mai ti ang a han ti hul haka lal suak chinga po chuan ti wak ngai na a shabik lo ma se lianruma emo rolo a emo po ni se ngai dam dila tlom zo ka chanero atum lo bur thung a chapo na le ain ngai hlut na chuan eng ang taka nia ma nge anu thlendon ti reng a she silawa lal vut ta ya ero chu lal a lo tak ani boka atula ni phot chuan tlom ber anga in pha niam anial hau lo thung ni enge moza aliam le hnu chuan lamzol khotlang wal pathum aru ka khwa lo chwa san tu te po chuan lal vut ta ya khwa chu an thleng ve ta hlol maya thu omzia an thlen chuan lal suak chinga chu thin urna me lovin a thin ura lal vut ta ya po chuan ka khwa an ron pan nge yang a han ti sapa lal suak chinga chuan sai hlua chu mel khui kuin ka khwa le tuite chuan engkim an sheto nge yang ruwa man na fu lo berani ati khur khura lal fapa po chuan kho chan nan kan thei top chu angai don ani chu ka shil chiang via wasin le ti ina tho thara mipa ral kai thei chin zong ka han khom nga lange ati zui zata lal ina ta chu achwa ka lal vu ta ya chuan aw zuin upa hole wal upa an kho pasal thate ko kim taka lal in chuang kai ngal tura shil tur chuan acha ngal rum rum boka an buai nek nek chung chuan lal nu chuai lavi mitir te zok tlangwal panga te po kha thleng ve to in an lal nu in arang lama lo ho tur adu thu an han thlen chuan
lal vutai le lal suak chinga chu lau thong ril rutak chuan an in en rala tuna lal rivunga te khwa a an la oma arang lama ilo ho ngai don ani lalpa anti a lal vutai te unau chuan lamzol khomi pui le lal nu ngei po chuan thudi kan sheto ani ti chu an hailo lal suak chinga chu a tho vuta ka u kan ho ngal mayange ti le in siam chu arwal ngala lal vutai po chuan ngoite kalo kalve tul tlat mai ti le in siam arwal ve ngal boka ti chuan man mo takin an kal ngala khoda yan thlen chuan lal suak chinga chuan lal rivunga kholami panang u eng angdin mun chia a podingila ka thok chek chung chuan ka fanu hi lianruman ane ngai lowang ala ti chara lal vutai le lal suak chinga le tlangwal enge moza chuan khwa an chwa san tangwa ngo a chuta lal suak chinga chuan enge mosia chwa thut nein lal rivunga khwa a ka fanua oma ka fanu kan lam masa je dang ti in rotna danga han nei le chuka ti chuan kang mun khwa lal rivunga kholam pan chuan kalan siam le da zoka lamzol kholama chuan lianruma ngai reng a tha theimol lo enge moriau chuan mol thlatin rengpui chu angai to em maya tlangwalte antir liam ni tuk ni jingkara chuan lal rivunga kianga angai that vak lo thu soin kangmun kholama kalau han chau masa ange ti in lamzol khwa chu a chwa sana ni enge moza athang nu chuan lal rivunga khwa po chu a thleng veli ta der maya khwa alua a mu apiang te chuan rengpui bo thu chu an lo shil zela lianruma chu manmo takin lal in lama atlan ngai ruaka lal ina thlen chuan lal nu sai ji ki chuan thil omzia alo shil nga zunga tuna afapa duliana le tlangwal then khat te chu rengpui zonga an chwa thu a han shil boka lianruma chuan lal suak chinga te thil ti ani ang ti chu a ring thiam ngal maya lal vutai khwa chu an pan a ring to chia lo ma se du thana kongzo lam tur a hriat mai lo awang chuan lal vutai kholam chu pan masak bera anei lo thei si lo lal vutai kholama chuan man mo takin akal le ngal wanga lianruman lamzol khwa a chwa san nu khan lal rivunga chuan a khotlangwal le lamzol khotlangwal enge moza te chu lianruma nu chuin atir chuak le chuk kha ani a lianruma pon lal rivunga khwa a chwa sanin a thin rim chu ain hum ro to ngang maya engpo niro sek in unaw hian ka that nge yang cheu tuman mindang thei lawang in swal wanga ka torna na sat to zia hi en liam mai cheu ka tum to hau lo kol kil top thleng po in ka zui je lang cheu ti in a ha changa thial bapa chawle ha po soilovin akal ngata chhun le zantam akal nu chuan lal vutai khodai po chu a thleng ta dera Mawitea apai tui sik chu an in khala malam chu apan zela khwa po chu athin chiang ta kher mai thamang zan ani a hetiang din muna chuan ralveng an inda ngei po chu a ring sa ani khwa chu helin veng mor lama tang chuan aluta zan thim nen khotwal mia ariak lo nga in an lo chi klem lo boka midang mu lo thei dan tur ber chuan lal in lam chu apana lal in hnuai thimlaya chuan thu in thoma han ngai thla a an tong rile lar thina lal suak chinga te pa fa ero an om lo ti chu angai dan sa ero ni tho ma se engtine moni zong takasha dan a om hlau takin ki thil thu a thom ngai tharu masa ani reng boka lianruma chungoi rengin lal in hnuaya chuan a thu renga thom dang lam ero engma hriat tur ala omlo cheu hunakala akal zela zan po arei ta hle mai khomi puite po anmure thap to hloma lianruma chuan engma hriat chwa tur oma a hriat lawa wang chuan in saseng mai atuma ma selal in chunga tang chuan thom a heta tlat lal in chhuat chu dim taka ra rik ang chuan ari chia thom dim taka in beri su thom chu a hezui ngala enge an soiro shat mai a har khop mai thom dim tak chuan lal in lama a chho thama lal in atang chuan tu emoni chuak a mu a arwang am vela chuan lal chuak chinga ang tlata hriat awangin azui ru a thui tok fang azui nu chuan mei puilo in chep hlua
enga chuan chung ho chu tu te nge an ni ti chu a hre chiang hle mai khatia lal suak chinga te u naw lal rivunga khwa an kal khan lal nu chuai lawi mi ti te chu an thata zan budre lain rengpui hruai chuakin kalna lam tur mai an sheri lo chu lal vutaya kholama an kala ti chuan khochung polu pui lovin kongdanga tangin an hela lal ina tanga hlamoi tok vela chuan lal suak chinga te pa fa le atlangwal te chuan munan lo khwar alo ni a lianruma chuan rengpui mel a mu chu engdang angai to thei to lo an ma chuan avading langa lal suak ching I FANU khamin ron pero I FANU chan nge I hlawa I khwa le tui chan ati chuak ngal tonga lal suak chinga te ho chuan olo chhuana lam chu an hoi rual ngal thup mai rengpuin lianruma mel a mu rual chuan lianrum ti le lianruma lama tlan phei mai chu a han tuma lal suak chinga chuan loman betin mei cher pakhat chu akut le lamin ala loka thadro u ti le ama chu a FANU kai chung chuan in thiar fi hlima lamzol khotlangwal te chu pasari lai ni in lianruma chu an hwal ngal tuaw mai lianruma chuan ka kong dal tu chu tu ma reng ka zwa to don lavania ti le asilai chuan pakhat chu a han kap thal topa chu mi rual deuh tho chuan a hnaya ding ber chu asilai chuan an hem le popa lianruma ban puam po chu a thip ve zor mai pakhat chuan alo kap ve ani a lianruma chuan rangmang khengin silaya kap tu lama chuan an tlan pheya a chempui chuan a chip thlak ngeng maya aladam chhun te chu an chi ngal duk to mai lianruma chuan thi in du lo chuan lo kyang mai ro a han ti changra ta che tho ngam to hek lo lianruma chuan khwa a wa ho ro in lal suak ching hima ni nu le pa le farnu nge thattu ani hi a han ti le sala chung tlangwal te chuan che tho chhun zom ngam to hek lo le ti chuan lal suak chinga te kalna lama chuan atlan liam ve le ngala lal suak chinga chuan a FANU chu adu lo chung apot lui ani boka an lo la thleng hman lo viau mai lianruma chuan lal suak ching ta khan ding ngal ro ativin chata lal suak chinga chule hoi vutin ka thok chek chung chuan ka FANU hian namchom tlangwal ane ngai lowang alati fan maya lianruma chuan asilai hlo chu aso muk sau sawa lal suak chinga chu atin ta teu mai ka che hi ka she hau lovania a han ti vot raya rengpui la chu alo tal ve chen nen lal suak chinga chuan lo tal seksu I kholo wanga ni hi ti in a FANU chu a beng le top maya rengpui chuleya tlu in lungtum lian taka chuan a chalatawa ni khoshelovina let ngal top maya chuta lianruma chuan lal suak chinga chu pan ngalin lal suak chinga la chuan lianruma thin rim chu a hlauna samaya lal suak chinga chu hnung tol shutin ala in pal thule ngala thole mai a han tum chu lianruma chuan alo din chil ran to si chuta lal suak chinga chu a tham tho noka a hnek tabuan maya lal suak chinga mel chu thisen hlirin a bual khata a mel pa ngai mu tlak po a to lo lal suak chinga hlau lutuk chuan ngai dam adil ta chuka lianruma thin rim la chu a thisen alum tul mai si dam tlak ni ini insha emni I thidon namchom tlangwal I mu sit em lianruma nge hian I lu khai don ka kuta chang hian tu man an chan thei to lo che ti in lal suak chinga chu a han hnek le a lal suak chinga chu ni khoshelovin atlu thum ta trak mai lianruma chu man mo takin rengpui tlukna bula atlan phei thwaya rengpui chal ka chang chuan thisen tharlam tak alo luang chuak ngwaya amar phu te chu a han dek vata ala ti asia chuan a thode wai mai chuta lianrum tia aming nge ron au tu lam chu lianruma chuan a han en ngal thwaya lal vutaya le afapa sai hluwa te chuan rum em mai hian an lo en kal chuni in kapa khwa le tui hlodai lu to lo tur khan ka shil chiang chi ani lom ni lal fapa sai hluwa chuan a han ti chuak supa lal vutaya la chuan ka fapa that ngal ro
lianruma lu so laro chan som vek ro alo ti ve boka lianruma chuan zamhmel pumap lo hian lalvutai te pa fa chu a en ngara adiar tial khim chuan rengpui chalkak lai chu tuam sakin a han mudrem le te a chuta muang changa thovin amilulak chem chu akut dinglam chuan a hum rana lalfapa saihlu po chu amilulak chem hum sungin lianruma chu apan hnai ve chuta lalvutai ala chuan chan som vek ro alo ti ve sek mai le ngala kapa khwa le arwa manna te do dal lo tur khan ka shil chiang viau chi anilom ni thi du ani hi ti le lalfapa saihlu chu lianruma lama tlan phei arwal ngala lianruma po alo mai bik hau lo saihlu alama tlan phit tok ve ngal zatin an chem le chem chu ain khak ribol mai chuta in din hlat le te in an mitmeng an che zia le an thapek dana chuan an namai lo dun hle ani ti chu anin she chiang ton hle a lianruma chuan saihlu chu anamai don lavani ti a shengal bok chutiang vekin lalfapa saihlu apo in lianruma chuan thashuyanga tokhle ani ti chu a sheve boka a chefim khur lo zok van duaina ti ang velani lianruma zok chu a che chuak masa zoka atang ve thungin a chem chu sang taka avilik chawa lalfapa saihlu anen an in nai chil viau ta ti a chuan rangzet hian lianruma chuan akut chu da hniam le thutin saihlu achu dulvun chat that khopa vaifua a han tuma lianruma chem chu alo khak per sakman tlat saihlu chu rangzeta in siam rem ngalin lianruma chu anung zanga tak sa ngeng a han tuma ma se lianruma ral enge moza lo ma chon to tu chuan akhing puite che tho dan tur te chu a she chiang ve fu to ani leishu la chuan alum son zawa chuta rang takading chuak le ngalin saihlu apun atum thel duain boruak avai fuwa mai lianruma in siam rem le chia chuan tha dul du lovin saihlu alama chuan atlan chuak le ngal zoka saihlu achu ain ring man lo teu ther te e lo omson man zeu ma se aban bul chu athi man tho mai vutai ala chu alo tang na samaya a huna tang chuan a fapa chu alo fui twar renga chuta chan mun siam rem le in lianruma le lalfapa saihlu chu anin ve dun le ta a chuti lai tak chuan kho chung lama silai aron rita ul maya chu vele saihlu achu lianruma lama tlan phein lianruma chu in ring rengin alo om khiao mai si vutai po chu kho chung lama silai te arik tak thwai a chuan manmo takin ain sa seng zui ta thwaya khatia saihlu a lianruma sa fu nge tuma lianruma lama atlan phei ta kha lianruma chuan na em mai hian chempui aken lai chu lo khak per sakin saihlu a chuan a chem ken lai chu a thlau ta bol maya lianruma pon a chem ken lai chu the thlave ngalin rangmang khengin anin pomchil ngala lianruma zok chuan saihlu a konga pomchilin a thatop te meu chuan a han kwa waka saihlu a chuan choi lopin vorbin mai a han tuma ma se adu thalin chet a tho thei bik thlat lo saihlu ala chuan akut pahni in lianruma bek chu achum chil mia boka lianruma pon chu ti maya thla atum bik der lo chuta lianruma chuan a thapui tak meu chwale tumin a tha chu a han thla dul deu sheta saihlu ala chuan akwa na chu thla done mo ti manin ani pon a thapek chu alo thla dul man peka chu tak chu saihlu che chiat na anita lianruma chuan thok le khata thatop chwale thutin lalfapa saihlu achu avor bin ta thwai mai le saihlu achu thingkung lian tak pakhata va in vochorin azizui tala lianruma chuan panchil ngalin athin rim to boka tu chunga ma zangai nalantir atum to lo saihluwa a choi kang loka thingkung den nan a han mang le zet zong saihluwa amuzoi ta der mai thi ero ala thi em lo ti chuan lianruma chuan amirulak chem chu ala loka lalfapa saihlu alu chu ala zui ngal mia mai ti chuan lianruma chuan lal suak chinga chu ram hruya phwar hlom nokin lalfanu rengpui pom chung chuan kho chung lam chu apan le zui ngala
lal FANU chu ahim laia amutir le te a khochung lama chuan engchia nge thleng hre turin akalta zela lal rivungan a khotlangwal le lamzol khotlangwal atir te khan engkhosoi set lovin chet an tho ngal rum mai hi alo ni a lianruman khochung adai lu ve meu chuan thisen le ruang alo let rem rum to mai ani chempui nen anlo in be chia to mai hi ani a lianruma chu engdang soi lovin lal ina chuan alut zui ngala lalnu chu tapa lau thlabar ti hriat tak hian alo thukhur hlaka lal vutaya ero leka puitlang sang laia chuan ding chhuakin alo aw ngek thung lianruma chuan lal vutaya chu ahnung lama tanga man lokin a shom tanok noka lalnu hlau thlabar la chu a che teng tung to mai si lal vutaya chu han tangin hantal ve viau ma se ani ang kumlama upato tan chuan lianruma te ang thrasui nga le chakbok si chu a ter phateu si lo lianruma chuan a phuar hlom noka lal ina banglaya chuan che theilek lo turin a phuar hloma lal vutaya chuan khonge ka fapa sai hlu a ati zui twara lianruma chuan chang lem hleilovin lal in chu a chwa sana Reipo rial lovin lal ina chuan let le ngalin lal fapa sai hlu a lubung nge chuan lal vutaya chu a han vom zet mai chu lal vutaya po makti in ameng phar on mai ti chuan lianruma chuan lal in banglaya chempui in thiat chu phoi chhuakin ama milulak chemnen chempui pahnih hum chung chuan in be na mual lam chu apan thlave ta a lianruman lal vutaya khotlangwal te chu nimle amau samya maya lal vutaya khotlangwal te chuan lianruma voi khat tuk po andol meu lo aban ding le vei vai ton chuak zak rengin lal vutaya khotlangwal hofan khom tamna laia azel chuan chet atho a lal vutaya khwa te chu achan chhejok anni tanta lianruma la chuan lal lura khwa in runa an lal meu po za lovin alu in lak saka tuma damin ka zwa lawang cheu ati twara kang mun khotlangwal le lamzol khotlangwal te chu a fui that reng boka khofing achata khwa awar meu chuan lal vutaya khotlangwal te chu an thimang ta vek mai nu naw le tar chaklo mechi om nem jok te ero anin saseng vek man to a lal vutaya ero hi chu lal rivunga kuta kan da anga lal swak chinga ero chu kan kuta omang tin lal lura khwa atanga ro hlu an lak zong kan hon let le vekang khwa hi hal ula i chwa sanang u lianruma chuan ro a han rel ngal zunga tlangwal panga vel hruai sangin tlangwal pahni te chu lal swak chinga omna te ashila pathum dangin lal nu le lal vutaya chu an buai pui ngala lianruma ero chu a hmangai le athlak hlel em rengpui chu apom kang nola ral lak sumnen lal vutaya khwa chu halin an chwa san zui wanga khokar konga azan som aya tamma anria nu chuan lamzol khodai panin paltheng vele tader maya lal rivunga po lamzol khwa a chuan lola omin lal FANU rengpui le anu an han hin muzet chu in kwa chotin lomna mittuinen an thil ton lungchia thlak tak nen chuan in kwa in an tap dun homa lianruma pon anu she chuak vongin kanu kawan ngai tak che em ti ina phun sapa amit tui a khap per ve saka lamzol khomi pui te po chu pungkhom ngal trukin lal rivunga le lianruma lal nu chuai loviten lal vutaya le lal swak chinga te poi khoi to te an han soi chuak le zet mai chu khomi pui te ho chu an thin rimin an thum zui haka ma ni nu le pa an pian pui u naw nu thata an u naw pa po tha tumte dam tlak an ni love ti in an aw that loma lal swak chinga le lal vutaya chuan ngai dam dil na sate ma se apoi khoi to te alian thamin mitam tak nun na in atwar na saboka lal rivunga chuan ka u te u dam tlak in ni mot love kanu le pa thattu ka farnu nei chun thattu te hi ka ngai dam theilawani langni anglo takin ma ni pian pui u naw te nge thi seniro ka kutzalin ka chwa ve theilo ti in tlangwal ho chu lal swak chinga le lal vutaya lu chu atan tir ta a
tichuan pasaltha lianruma le lal FANU rengpui te po in nei thua in an in nei na po lal rivunga chuan a hmanpui ve nge a lianruma le rengpui te chuan an fama saberatan meiche du om tak nein alaya mingatan darzikpui an sata ani lal FANU rengpui le HNAMCHAWM pasaltha lianruma thon thu tikhana top ta bung nung berani boka kan ronda deuh tok mai ni kha